Halo, Bang Rizky, vokalis satu, gitaris dua, bassnya satu, drumnya satu. Kurang empat. Dapatnya apa? Kenapa kita minggu ganti, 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 ganti. Oh. Bares, bares. Nih, nih. Markola! Oh. Tuh kan udah pasti. Oh, no, Bang. Ini mah pacar gue, Markonanya nih. Pacar gue ini Bang Markonanya. Bang, pacar siapa ini? Kasih, kasih, kasih. Gue pengen tahu denger suaranya. Bang, gue. Gue coba denger, denger. Markola! Apaan? Oh, anjay. Markola! Abang. Itu yang suaranya. Ampun, ya ampun. Jadi muda lagi, jadi muda lagi. Buset, kenapa masih muda? Tolol, Bilang masih muda. Tadi nenek-nenek ngapa tahu sih? Kamu baru apa ya? Kenalan dulu ah. Lupa sama Aye, Bang. Iya. Ikut saya. Gimana kan kita terusin lagi? Iya, Markon ikut jogetin sama abang ya. Iya, Bang. Alhamdulillahirobbilalamin. Ya Allah, ya Allah. Ini udah gara-gara welcome to the jungle saya dapat Markona ini. Jangan ntar dulu. Lu kagak nyawer, kagak. 2.000, 2.000. Mak, iya, 2.000. Hah? 2.000? Enggak. Ntar namanya, Iya, ntar lu. Oke. Markona! Enggak, Bang. Enggak, alhamdulillah. Iya, dua kolong keluar tuh lega saya. Basah semua itu. Bukan banget lah. Markona mau nyanyi lagi apa mau ntar aja? Aye, sini lagi. Oh, mau kesini lagi? Yang lagi turun, Bang. Yang lagi turun. Turun, turun, turun. Emang sedang kali, Pak. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if